iti ilit ti alilem ket maysa kadagiti babasit nga ini ti probinsya ti Ilocos Sur. Basit agpaiso ngem addo ti maipannakkel. Lizette Lacasandile, Municipal Tourism Officer ti Alilem. Siyempre, saan nga kompleto iti adventure tayo no awan iti makan. Dito'y Alilem iti specialty da ket linuto da metlaeng iti bukod da nga produkto. Dito iti panpannakkel mi nga igat nga nagapumis mo iti nabakna nga karayan mi. Dito ket nailuto metlaeng iti suka nga panpannakkel mi metlaeng nga produkto mi nga otop. At bago kami umuwi, meron ding pabaon si Miss Lizette. And this is one of our products, our sugarcane vinegar. I believe in local talents. Mamatinak ti sigla ti padatay nga Ilocano. Ado ti napipintas tayo produkto. Ado pa iti saan tayo nakita. Intay po masyaren, itiili ti Alilem.